Salut, ech sinn de Jo vum Natur a Geopark Mëllerdall an ech erzielen iech haut d'Geschicht vum Wiichtel Wumm, dem Mëllerdaller Dréchemauerbauer. De Wiichtel Wumm, ee Mëllerdaller Dréchemauerbauer. Wann Dir duerch de Mëllerdall spadséiert, kënnt Dir se bestëmmt gesinn, d'Dréchemauere vum Wiichtel Wumm, dem Mëllerdaller Dréchemauerbauer. A wann Dir ganz gutt lauschtert, dann héiert Dir en och gemittlech ënnert engem Bam ronken. De Wiichtel Wumm wunnt schonn zënter ganz laanger Zäit am schéine Mëllerdall. Hien drénkt immens gär frësche Viz. Äppel ësst hien och ganz gär an heiansdo och emol eng Bier. Huet hien dann däers Gudden ze vill, da leet hien sech gär widder dee Bam an de Schiet a rascht. Mee de Wiichtel Wumm ass kee Liddereche, well am allerléifste baut hie stabil a schéin dréche Maueren. Enges Daags erwächt de Wiichtel Wumm aus senger Mëttesrascht. Et sti lauter Déiere virun him an erziele ganz opgereegt. Wichtelwumm, Wichtelwumm, mir hunn an engem schéinen Hiwwel gewunnt, an d'lescht Nuecht huet et esou vill gereent, datt den Hiwwel vun enger riseg grousser Well ewechgeschwemmt ginn ass. An elo hu mir keen Doheem méi. Kanns du eis hëllefen? De Wumm ass direkt op Zack a seet, Natierlech, meng kleng Frënn, kommt, weist mir mol, wou dat ass. Wéi de Wichtelwumm mat den Déieren op d'Plaz kënnt, schléit hien d'Hänn um Kapp zesummen a seet, O mei, dir Äermer, hei ass jo alles Huddel a Fatz! Mee ech kann iech mat all deene Steng hei eng dréche Mauer bauen. Déi hëlleft eis den Hiwwel unzehalen. An dir kënnt iech alleguerten äert eegent Nascht dra bauen a ganz a Rou do wunnen. Dir musst mir just soen, ween wou an der Mauer wunne wëll. Mee als alleréischt drénke mir mol eng gutt Schlupp Viz aus gepressten Äppel, gepléckt an de Mëllerdaller Bongerten. Prost! Als alleréischt erkläert de Claudi Krieps. Wichtelwumm, Wichtelwumm, Ech wunnen am léifste ganz no beim Waasser ënnert den décke Steng. Do ass et ëmmer gutt kill an ech verdréchnen net. Ënnen an der Mauer kann ech mir een Tunnel gruewen an et ka kee mech fänken. De Wumm sicht sech déi déckste Steng aus dem Baachebett a rullt se all niewteneen an eng Rei. Tëscht de Steng léisst en ee Sputt, fir datt de Claudi mat senger ganzer Famill kann eraplënneren. Dat Lach dierf net ze grouss sinn, datt de Wäschbier eis net huele kann. Seet de Claudi. De Wumm huet ëmmer een Hummer an ee Meessel dobei. Domat verschafft hien déi onreegelméisseg Steng, fir datt se besser openeen a widderenee passen. Wann de Wichtel Wumm mat sengem Geschier schafft, huet hien ëmmer Händschen un an och ee Schutzbrëll, fir datt him keng kleng Steng an d'An fléien. Wichtel Wumm! Rifft d'Muckel Mausemamm. Mir wëllen och ënnen an der Mauer wunnen a mir brauchen och e klengen Duerchgang tëscht deenen décke Steng. Mir maachen eis gären een Nascht hannendrun am Buedem. Den Agang muss awer esou kleng sinn, datt de Fuuss net erakënnt. Dat ass kee Problem, seet de Wumm. Mir leeën hannert dem Kriibs seng déck Steng nach eng Rei Steng. Dann hutt Dir eng Bréck fir Iech ee flotten Nascht an de Buedem ze bauen, iwwert der Kriibsfamill. Well een dës Steng net gesäit, kann een déi méi kleng, déi méi ronn an déi manner schéi Steng dofir huelen. De Wumm nennt dës Steng Gromperen. Wéi de Wichtel Wumm Steng getässelt hat, ass d'Muckel mat senger ganzer Mausefamill voller Freed erageplënnert. De Wumm wëll, dass seng Mauer ganz stabil gëtt a passt op, datt kee Steen méi wackelt. Da kënnt d'Emily Eidechs a freet de Wumm. Kanns du d'Mauer e bësse méi schif bauen? Wann d'Mauer ganz riicht ass, kann ech net esou gutt eropkloteren a falen ëmmer nees erof. Ausserdeem kann ech mech da besser an der Sonn wiermen. De Wichtelwumm äntwert, Gutt Iddi! Wa mir d'Steng nämlech méi schif leeën, ass se automatesch méi stabil an hält de Buedem besser un. Da kanns du dech esou vill sonne wéi s du wëlls. Ech maan dat och ganz gär. Da sinn de Benny Bommel an de Bobby Bei un der Rei. Si setzen sech ganz virwëtzeg bei de Wumm op d'Schëller. So Wumm, mir sichen och eng nei Wunneng. Mir hu virdrun bei enger Bëtongsmauer gewunnt a wéi et vill gereent huet, stoung op eemol alles ënner Waasser. Mir sinn also just fortkomm. Dat wonnert mech net. Bei enger Betonsmauer staut sech d'Waasser hannendrun, well et dacks keng Lächer ginn, wou et offléisse kann. Bei enger gudder Dréchemauer awer kann de Reen, deen an de Buedem sickert, sech ee Wee tëscht de Steng eraussichen. Doduerch baut sech keen Drock hannert der Mauer op a si kann net baschten. Gutt! Seet de Benny Bommel. Ech brauch just e bësse méi een décke Sputt tëscht de Steng fir eran. Ech hunn e bësse méi en décken Hënner wéi de Bobby. Elo ass et der Schlaang Charly hiren Tour. Wumm, kanns du mir ee laange Steen an d'Mauer abauen? Ech sinn immens laang a strecke mech gär. Am léifsten am Dréchnen, ech ginn net gär naass. Ma sécher dat, seet de Wumm. Ech hat souwisou wëlles, laang Steng anzebauen, fir d'Mauer nach méi zolidd ze maachen. Da fält se net zesummen, wann et nach eng Kéier esou vill reent. Mee als alleréischt drénke mir nach e bësse Viz zesummen. A mir? A mir? Rifft den Zibi Zonkebutz. Mir brauchen eng Plaz ganz uewen an der Mauer, esou héich, datt d'Schlaang eis net kritt. Kanns du d'Mauer nach méi héich bauen? De Wichtelwumm mécht sech direkt un d'Aarbecht. Fir datt kee grousst Déier kann un all déi Famillje kommen, huet eise Wichtelwumm eng Rei platt a grouss Steng op d'Mauer drop geluecht. Dës schützen d'Mauer vun uewen a ginn Ofdecksteng genannt. D'Steng waren all verbaut an de Wumm war sou gutt wéi fäerdeg, wéi e gesinn huet, datt um Buedem nach iwwerall Moos a Fär louch, wat am Gaang war ze verdréchnen. O kommt, och iech gi mer een neit Doheem! An zack huet hien d'Planzen opgeraf a se mat de Wuerzelen tëschent d'Steng gestach. An elo kritt dir nach eng gutt Schlupp Viz, datt dir grouss a staark gitt, sot de Wumm zefridden. Natierlech huet hien sech net fléiwe geloss an huet déi schéi fäerdeg Mauer mat engem Becher Viz bewonnert. Vun alle Säite koumen d'Déieren erbäi fir sech an der neier Dréchemauer een Nascht ze bauen. Och Beien, Molchen a Fräschen, alleguer fannen se an deene ville Lächer an enger Dréchemauer een neit Doheem. Déi eng ee méi grousst, ee méi waarmt, méi uewen oder méi ënnen, genau sou wéi se et brauchen. Dat war de Wiichtel Wumm, e Mëllerdaller Dréchemauerbauer. Dréchemauere sinn e wichtege Bestanddeel vun eiser Kulturlandschaft. Duerch hir verschidde Qualitéite bidden dréche gebaute Strukturen dacks eng flott Alternativ zu aktuelle Baumethoden. Dës ural Bauform bitt net nëmmen Déieren a Planzen e super Liewensraum, si kann ënner anerem och a Saachen Héichwaasserschutz, Erosiounsschutz an Nohaltegkeet punkten.